Also, wir wollen auch heuriges Jahr wieder begrüßen zu dieser Feldschlössli Harasse Bob Challenge. Einfach ohne Schnee. Ja. Wir sind wieder zu Krattigen. Gut, dann können wir fahren. Hey, da.